Yho, ha-a sana, ndiyakhumbula mna kunini kile kaloku. Oh yho, iwesi uba sisebhizi nyhani pha baby. Kungona kuzawufika inkomo ngoku. Ha-a baby, ndiyakhumbula mna. Kaloku besisebhizi laa gusha besiyilantuka phaa, ngoku kuzawufika nenkomo izawuxhelwa kusasa, so sisebhizi nala maxhelo. Anikazogqiba? Hayi, asikazogqiba kaloku, besilantuka besigqiba unqunqa leya yokuqala, so kuzawufika enye lizawuwa kusasa ngoku. Awulambanga kodwa? Hayi, ingathi abamama ikhona into abasilungiselela yona phaa kwelaa cala. Ndisho uba nam kaloku apha endlini ikhona ipitsa, ndize nayo ipitsa okanye ufuna kwenzela chicken? Hayi no, sithandwa sam, ndifuna ulantuka kaloku busi, ndingasuki phaa kulaa maxhego, ndilamke msinyane. Kaloku xa ukhona ezilalini funeka kubonakale, uyaqonda? Okay, ndiyakhumbula ke. Uyandikhumbula ne? Khawuleza ubuye ha. Hayi, ndizawubuya. Khawuleza Oh, ubuye. iye. Hayi mani, andiqondi uba bazandiqaphela uba ndikho.